Óiye re. Cúru goró na. Accá. Te añárar bái ainoti, bóin ainoti, añárar cúñço murubbi ókkol, zitará niki Bormar bútore asó, duniyar agagura zere zere foóñsso, zitará niki ibáre ehón live sór, ítarar bekkúnore mor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi mor nam óilde Ahmad Jamal, mui óilde General Secretary of Burmese Rohingya Organization UK, BRO UK in short term. Toi aijja ceremony ibá de asé añárar BRO UK ttu de asé, zitará niki añárar Rohingya fuain ókkol UK mazé bicí high class kamiyabi óiyore college fáñsi, tar baade high school fáñsi, tarare de asé añára boccíc didde ibár ceremony. Toi ceremony cúru no óibar agottú de asé añárar uggwá Rohingyar añár student, eskulor maiyafua uggwáye Kuran Córifor ayat foriyore de asé ceremony uwá kúli dibo. Yíanolla bóli de asé, añí de asé giyare, añár bóinco Asmare añí invite gorír, tuñí uggwá de asé Kuran Córifor ayat foriyore de asé ceremony uwáre opening gorí do. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. Toi bicí cúkuriya añár bóinco Asmare, toi tuñí Kuran Córifor ayat foriyore ceremony uwá kúli diyo de, yíanolla. Toi aijjar boccíc didde ibár giya óilde 2019 adde 2020 academic year mazé fáñsi de hítaralla bóli. Toi ibá kiyólla gorá giyé de bóli hoilé, tuáñra bekkúne hoi faro, añára Rohingya de asé historically Bormar government e zen zalaite zalaite zulum goitte goitte ar kessú nai fán, ehón de asé añára genocide or mazé foóñsi goi. Toi ere de asé Bormar government e zala dehere, zala baade amot añárar de asé ziyán niki main zorurot, ar Rohingya ókkolla bóli bicí zorurot ziyán asé yían fonná. Tarare high fonná forattú de asé bicí tara de asé fori no fare fán gorí bicí kucíc gorer. Toi yíanor zoriya añára Rohingya ókkol decór mazé de asé high school zai no farer, tar baade college ot zai no farer, tar baade university zai no farer. Toi ítara de asé bicí prevent ói no fare fán kucíc gorer. Toi kucíc zendilla goríbo gorok goi, añára Rohingya duniyar mazé ziyót foóñsi yíyot mela maille tiya zagói hoódde endilla de asé, añárar fuain sain de asé bekkún endilla tiya zargói. Toi hísabe de asé añárar ere UK mazé yó family ókkol foóñse goi, ere UK mazé de asé hás gorí añárar Londonor ata asé, cót hañsasi asé, cót gor hañsasi asé, ere ítarar fuain sain de asé bekkúne de asé bicí kucíc gorí nizor baf maye ki suffer goijjé de, nizor koume ki suffer goijjé de, híinore dilot rakí kucíc gorí ere tara de asé fonnáre forer. Dini fonná de duniyabi fonná, diniyan. Toi uánore hañza félai yián foredde no, dini fonná yó, duniyabi fonná yó, diniyanor fori Allah dile de asé tará, ere English eriyar iskulor mazé de asé uggwá shining star dol gorí tará fañs, añárar Rohingya community óiti, tarár bafmar óiti, tarár, mani beci kúci lage fán. Kúci lage fán de asé, tará de asé, endilla kucíc gorí aró fañsor. Te añára yiánor babote de asé, añára BRUK ttu taráre de asé, añára bocí di zaibálla, ibá initiative loi de 2017 loti. Te itaráre de asé, añára kúci ói aré, tarálla encourage ó fán, ar tarár gura uçé di, tará de asé, añára taráre, tarár zoriya hondilla kúci lage de, hondilla añára samner future ore dekí de yián, tarár torfóttu yó zani loi fare fán, añára de asé ibá initiative loi. Te ehón de asé añárar UK, añárar Rohingya student de asé UK university, zin niki top university ókkol asé. Toi Oxford asé, Cambridge, Imperial College, King's College, University of Manchester, University of Edinburgh, University of Brighton, in bekkún top university ókkol. Te añárar Rohingyar fuain ókkol de asé, Allah dile university in bekkún foóñsi. Toi ehón forer, forat asé, toi yián Allah buli de asé, añára beci proud ói, proud, tarár bafma zendilla proud, añárar community hísabe endilla proud. Añí buzí de tuáñra duniyar baáre asó de, decót asó de, ítara endilla proud óibo. Toi añí aijja dinor mazé, aijjar ceremony ibár mazé, e bosóror mazé, zitara niki añárar BRUK award faiyé, ítara nam añí hoi zaiyum. Toi ehón de asé Sophie Baser. Ibá Sophie Baser ar Sophie Baser de asé medicine year 1 or mazé forer, ibá de asé, mashallah, A level de asé beci kamiyab gorí fañsaiye. Ehón de asé University of Edinburgh mazé forer. Toi congratulations to Sophie Baser. Ar toi dui nombor de asé Afra Hussain, iye maiyafuwa uçí no fare aijja, ceremony mazé maf saiye, uçí no fare de yián olla. Toi ibá de asé pharmacy, King's College London ode beci famous, yián mazé de asé pharmacy forer. Toi pharmacy forar fúañti fúañti dini elóm, alemiya study, ibá de asé ehón 3 bosór, third year mazé forer. Yián de asé beci, beci doro study, ibá yián forer. Ar uggwá de asé Me Tin Za Ong, toi ibá maiyafuwa aijja uçí no fare, ar bonco ere uçí no fare. Toi ibá de asé Cambridge School of Visual and Performance Art mazé forer. Toi ibá de asé mashallah beci kamiyab ói fañsaiye. Ar sair nomborot Asma Muhammad Sirajul Hok, zibá niki añár boin ehón Kuran ayat foriyare kúli diye, ibá de asé Health and Social Science or mazé diploma loi fañsaiye, tar bade de asé ehón alemiya mazé de asé degree course forer, ibá de asé sob degree, toi ehón mazé mazé gorí ibá mazé forer, Allah dile. Toi ehón A level or mazé zin niki college or mazé forer, ítara óilde Ridwana Hussain, ehón screen or mazé asé. Toi ar uggwá Muhammad Asif, Muhammad Kasif, ar uggwá Abdullah Muhammad Sirajul Hok. Añár torfóttu, BRUK r torfóttu, añára bekkúnor torfóttu tuáñrare beci huge congratulation. Tuáñrar zoriya añára beci proud óiyi. Toi yián olla buli añára ceremony ibá prepare goijjí. Te e bosór de asé, gelde bosór enor toloti 2019 December, ere 2020 January loti de asé, ere duniya ugure tuáñra dehódde endilla COVID pandemic, ibá de asé duniya ugure spread ói añárar kúci ókkol bout logi ói de asé, añárar activity ókkol bout logi ói de asé, tar bade duniya ugure beci suffer gorer, manúic góttu nil no fare, beca beci mori zargói. Endilla time or mazé de asé añárar Rohingya daktor, tinnúa daktor, ere UK r mazé, ítara de asé front line or mazé, mashallah, nizor gare nize risk loiyare tara de asé ham gori zar. Toi itarar zoriya de asé, hoito saile itarar zoriya beci manúic sai fadde asé, hospital or mazé tará emergency ward or mazé ziín niki covid area asé. Toi itará añárar torfóttu de asé e bosór special recognition award buli hoi kiyólla tará ze hamman gorér iín de asé cóce onno maincé gorí fare de ham no, kiyólla añára gottún atikká biyaram faiyum buli. Te endilla situation or mazé tará de asé biyaram iínoré cure gorér. Toi yíanolla añárar torfóttu bicí bicí kúci óiyore tarare de asé appreciate goríbolla añára de asé special recognition award buli hoiyore tarare diya giyé. Toi ítara daktor tinúa nam añí hoi dai, uggúa óilde Daktor Zomi Ong, screen or mazé asé. Ar uggúa óilde Daktor Umme Salma Siddiq, ar Daktor Salma de asé aibó, join óibo hotún baade, kiyólla híba hospital or mazé ehón hamot hoiyé break loi mottor, ehón join óibo hotún baade. Ar uggúa de asé Daktor Lami, añí ere screen or mazé join óiye. Toi itarare de asé añára BRYK torfóttu bicí cúkuriya. Toi sár mottu incállah añárar Rohingya youth ókkolore empower goríbolla añára BRYK ttu zendilla añárattu takot asé endilla gorí zaiyum. Toi añár torfóttu bekkúnore congratulation. Toi edur. Toi next agenda de asé, añí de asé sailé añárar de asé Rohingya youth, Rohingya future. Añárar Rohingya youth ókkol, Rohingya future de yián de asé honíkka deny gorí no faribó. Toi yiánor babote de asé añárar BRYK president Tunki báire de asé, añí de asé floor dir, tuñí ekka gorí to yiánor babote ekka gorí speech do. Assalamu alaikum. Decór bútore asó añárar Rohingya báiyain bóinain, sólak foijjonto decór baáre asó Bangladecót, onora ze hosto for, ze zagat asó, toi onora óite Saudi Arab ar oinno Malaysia, India, Indonesia, Thailand, Dubai, ze dec ókkolot añárar Rohingya báiyain bóinain asó, onora beggúnore mor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora beggún aram asó buli buzír, ar zentara live sór, onora beggúnore yó beca beci cúkuriya. Aijja añárar uggúa endilla important event, zennúa niki koumolla ekkán de ki backbone buli hoó, koumor ekkán yián foundation, ze nojuwan báiyain ókkol important añárar koumolla, endilla ekkán e nojuwan báiyain ókkolore, bóinain ókkolore añára ki gorídde, future leader ókkol, itara óilde Rohingya youth ókkol, zentara ekkán aijja elómor uore, elómgan fori, ze ekkán mumikká zar, zennar ekkán koumolla ijjot. Yiánor mazé zentara báiyain házir óiye, itara beggúnore mor torfóttu yó aijja de ki congratulation, mobruk. Toi aijja añára yián dol óiye beggún ekkán beci, yián ekkán beci important event, yián ekkán koumolla beci proud goron sa, koumor nojuwan ókkol aijja añárar ehón Jamal báiye hoi félaiye, UK t asé de top university ókkolor mazé foredde fuain ókkol. Allah dile bála mark loi pass ói baade aijja añára tarare award di zaijje bout bosóror. Endilla Allah dile UK ttu ehón Jamal báiye hoiye bout bosóror endilla fuain ókkol bála bála mark loi pass ódde. Toi tarare ekkán añára bol dir, ar ekkán de ki tarare ekkán encouragement dir. Toi kiyólla buli hoile ehón añárattu buza foribo de, añára uggúa koum, añárar koumore Bormar government e okkuare furai félaitou saádde, e ekkán attempt loiye. Bout bosór añára genocide hoódde, slow genocide. Aste aste añárare de ki slow genocide guni añárare furai félar. 2017 ot añárar koumor 1 million foijjonto añárar gura báiyain bóinain ehón, ere de ki 4 lak foijjonto gura báiyain bóinain ókkol fonná fori no farir. Aijja onora ze meeting ot aiccó, zentara award for, onora óiye de añárar beca beci ekkán beci dami, beci ekkán añára respect gorí de manúic ókkol. Kiyólla? Aijja beca beci koum decor bútore fonná fori no fare, kemot fori no fare, aijja onora London or mazé, UK r mazé, endilla top university r mazé onorar ekkán aijja camil goraiye, yián ekkán Allar hañsé cúkuriya, onorar baf mare yó beca beci cúkuriya. Kiyólla ze time or mazé añárar koum ettók foijjonto aijja Bangladecót fonná fori no farer fuain ókkol, Etolla buli onora beci bággitta ókkol. Toi uán hoito saidde añí ekkán onorare aijja attention aiyé fán. Añára de ki ze zulum fair, ze zulum faidde bout bosóror zulum faileyó montor, añárar hók lofélaileyó montor, añára zodi fonna zodi fori fari, fonna zodi añárar bútore, koumor bútore táker buli hoile, aijja no farir, añárar 20 bosór baade añárar hók, añárare ze zulum goijje, ze ókkol añárare ottisar ókkol goijje maa boinondore, añára hámaká yíanore añára fight gori loi faijjum. Kiyólla yían de ki onorar uore beci mutere, kiyólla onora óilde future leaders. Aijja mottú hoito mone hoódde ere hono aijja añárar UK r mazé aiccé de ín buli no, oinno dec ókkolot hono Australia, Canada, Americar mazé youth ókkol beca beci asé. Añárar fottí organization ókkolottú, fottí tonzim ókkolottú endilla young generation zentará aiyér, itarare añárar koumor organization ókkolot golai, tarare motivate gori, tarare añárar activity ókkolot involve gorai, koumolla adot táke fán, koumolla ekkán muúntu ham gorí aró koumor leader ói fare fán, añárattú beggúnottú zon foti foti yián monot raká foribó, kucíc gora foribó. Zodi añára yián no gorí dói tákile, añárar koumolla beci luksan óibo. Kiyólla itara hodún híra juhar. Aijja ehón hoiyé fán ze university ókkolot forer UK t, America t asé, Canada t táibo, Australia t táibo. Toi etolla añára zodi añárar young generation ore zodi añára banai no aní dói tákile, añárar future cúndor no óibo. Ehón añárattú beca beci zulum ókkol soli giyói, beca beci ottisar ókkol ói giyói, añárar right hók faibálla añárar ehón muúntu young generation ore beca beci mutere. Etolla buli as de ki uggwá Rohingya hísafe añí hoito saidde aijja Rohingya decor bútore asó, baáre asó, ar oinno dec ókkolot, develop dec ókkolot foóñside asó, beggúne zeddúr fare eddúr young generation ore onora support goró, onora tarare motivate goró, tarare somajit golo, tarare tuáñra onorar organization or activity ókkolor mazé involve goró. Zettót niki tara endilla ói aibo, tara koumor ekkán deki tarattú interest, koumor ekkán furani táibo. Faille tarare dece bútore, ek bosór uggúa uggúa deki aijja añárattú ekkán erada asé, aijja young generation itara asé, itarare uggúa añára Bangladesh loi zai, añárar koumor hálot hondilla zulum goijjé de, hondilla gorédde, ar deki tarare deki hálot ókkol zanaiyare. Zettót niki endilla tara deki zai zai saibo, witness, eye witness, tara deki dehibo, tara koumor hondilla zulum goijjé de yián, ekkán koumor uore fikir aibo. Ar ze añárattú yó goittó mon samme, onor oinno dec ókkolot asé de organization ókkol endilla young generation ókkolore muúntu diyare kessú ham goríbo buli buzomor. Toi zendilla óibo, añára ze zulum faiyum faiyum, añárar fonnane añára eri no diyum, añára deki onorare beca beci aijja, onora ere ze UK brokor tu ze award ola ókkol asó, onorare añára deki beci cabaci dir, onora ze ekkán deki kucíc goijjó, yián ekkán dhoóñr ekkán, onorar ekkán ki buli hoile, yián ekkán beci kucíc goijjó, onora yián ekkán dhoóñr ekkán kamiyabi. Kiyólla onorare oinno decót asé de beggúne sai táki. Kiyólla UK hoódde yián deki beci, UK r fonna beci dam. Ere world or mazé. Ar UK top university r mazé onora hodún fonna foredde zettót asó. Age añára gura táite fúinni, bilator, bilat hoóde, bilatottú degree faiyé hoile beggúne ekkán yiánore beci ekkán deki respect goittó. Añára gura táite añctho no class ot Bormar decór mazé bile piya Mong Tong. Toi Borma, Myanmar sar mazé endilla bilatottú fonna fori aiccé de buli hoiyare beca beci endilla story ókkol fúinni. Toi endilla bilator fonna, bilat hoódde yián ekkán beci nam, aijja onora Allah dile ze university t foror, yián ekkán añára beggúne proud gorí, ar muúntu buzídde, yiántu onora koumor hamor mazé involve goríba, koumor yó no foraiba, ar deki onora ekkán koumolla star. Onora hodún koumolla star, báiyain bóinain beggúlor. You all are our future bright stars, future leaders. So you have a big responsibility to move forward, to work for our suffering Rohingya brothers and sisters who are in the camps, who are inside Burma. It is very important. You all should not forget the Rohingyas in the camps and other parts of the countries in Burma, especially in Arakan State. So we really need your future activities, future support in our organization. Also, I would like to point out here international other Rohingya youth who are outside of UK. I hope that they will continue to support Rohingya brothers and sisters in the camps. They will have an interest to work for Rohingya people. Kiyólla añára Rohingya, añára, we belongs to Arakan State. Our native land is Arakan. Añárar decóre, añárar culture ore, añárar deki language ore, añára honódin forai no faijjum. Añára endilla dec ókkolot tákileyó, añára incállah, añárar decólla, añárar koumolla, añárar maa boinain especially zentará kemot mazé ehón asé, itarar hók faibálla beggúne zennantú fari ennantú, óuthaiccé te debbe buli hoó, Borma hotát, ze zennantú fari ennantú gura sai ekkán hámaka deki kessú ekkán deki contribute gorí, koumolla onora gorí zaiba buli buzír. Kiyólla buli hoilé, onorálla beca beci maincé aijjalota, incállah, añí hoi fari de dua goríbo. Onora óilde beci basa gin. Onora beci basa fuain ókkol, añárar koumolla, UK r mazé top university fonná forór. Toi añára BROUK hísafe yó onoráre ar matta congratulations. Toi onora beggúnore Allah e halotot ze uggúa COVID-19 soler, yiánor mazé stay safe and healthy. Allah ye onoráre deki protect gorók, honó biyaramottu basók, onorár family óite beggúnolla añára dua gorír. Beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ji, bout cúkuriya. Toi elóm hoóde yián, tui duniyat zere zaiba zo, maincé hoóde elóm yián hoóde beci zoruri, beci important. Elóm cíka óibo, din elóm, duniyabi elóm, bekkún. Te inor bútore bekkúnottú aró hás gorí Ruáingga, hás gorí Ruáinggalla elóm cíkon bekkúnottú aró ebren íbar uore nái, bekkúnottú aró zorurot. Te yiánor babote añárar, añí de asé añárar mastor, foila Bormar mazé, Arkanor mazé mastor yián goijjíl, añárar anti, añár Dokinlare de asé añí invite gorí, tura gorí de asé fonná kiyólla zorurot de hás gorí añárar Rohingya community lla. Te more than ever, te yiánor babote añí antire invite gorí, tuñí de asé tura hotá hoó yiánor babote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duniyar zere zere asé Rohingya bái boin ókkol, bái boin ókkol, ar insán ókkol bekkúnore añár torfóttu assalamu alaikum. Te foila cúrut añáttu hoitó sai mone hoódde, event ibá baichol, event ibá óibolla buli organize goijjé de ítarare añáttu beci cúkuriya gorá zar. Ar añárattú uggúa beci bála team uggúa asé BROUK or mazé, ítara BROUK ore cúru no goríbar agottú lóti, cúru goijjé de lóti aijja uán beci bála gorí ene service ókkol dedde yíanolla buli yó añí bekkúnore cúkuriya gorír. Toi aijja event ibá de añárar Rohingyar fuain ókkol, añárar Rohingyar physician ókkol, UK mazé fuainde fonná foredde ítara, ar UK mazé daktori goredde physician ókkol, ítarare añárattú bekkúnottú beci gomfiu gorí ene añára ítarare uggúa appreciate gorí di añára ítarare gorí ene añára aijja cúru goijjí, incállah dua. Toi añára añárar hál obosta, añárar decór mazé hondilla accíl de hál obosta tura gorí añáttu buzaitó mone hoór. Toi añára gura táikte de añárar decór mazé añárattú nize baze, añára yó ethnic, indigenous ethnic group hoiyéne Bormar mazé añárare mani loil. Toi añára bála gorí fonná fori faijjí, iskulot turi faijjí, añárare honikkiya mana no goré, añí gura táikte, añí fonná foitto zaitam de yá, añí oinno fuainde zendilla gorí fonná fore, ítarar dóilla gorí añí fonná fori faijjí. Étalla buli añí mastor dói faijjí decór mazé. Añárattú endilla uggúa right accíl, fonná foribar right, full right añára failam e zobanar mazé. Toi añára de aste aste endilla fonná foitte foitte añárare keéngorí felaiyé, añárar fuainde fonná beci zane, daktoror, injiniyaror, miyal fuainde mastoror, daktoror, ín dekí ene ítarattú keén giyé goi, e koum ibáre añárattú nirus gorí felaibálla, ítarar fonnáre, ítarare añárattú fonnáttú yó ítarare aste aste marum gorí fela foribó, endilla hoiyéne tarar demakor mazé aiccé, Ibáre añára hoitó sailé genocide bo. Genocide goríbolla bóli añáráre cúru goijjé diye. Gorí baade asté asté añáráre 1970 lóti añáráre keén gorí félaiye, fonnán fori no faribólla bóli asté asté fonnáttú dure zagói fán gorí félaiye. Toi étolla bóli añárar miyalfuain ókkol fonnár mazé, fonná foribólla dur diyan no, nai, fonnáttú asté asté dur ói giyói miyalfuain ókkol. Toi yián saitó sailé bicí ferecanir hotá. Kiyólla miyalfua morotfuain bóli, aijja miyalfuain bóli fonná fora no foribó, morotfuain bóli fonná foribó, endilla no, morotfuain miyalfuain elóm hoó de ibá bekkúnottú zana foribó ki, dini elóm ók, duniyar elóm ók, bekkún zana foribó. Elóm zanile na maincór demak mela óibo, demak mela óile duniyare sinibó, toi niros no óibo. Toi añárar decór mazé miyalfuain hoó de ibáre fonná foribólla dur giyan no goittó, bol no dito, ape no goittó. Toi mani kena, inde bekkúnor oinno koumottú yó asé, óde añárar koumottú bóli no. Añí oinno koum ókkolottú dekí miyalfuain ókkolor fonná foribólla bicí ape no goré de endilla dekí. Toi mani ei zobana ibá de agor zobana dilla nai, zobana bicí bicí improve ói giyói, manúic bekkúne, technology bicí high ói giyói, advance ói giyói, oinno koumor miyalfuain ókkole fonná forer bála gorí, bála bála ham gorer. Toi añára ki nirác gorí tákiyum niya? Añára yó miyalfuain no niya, añára miyalfuain bóli oinno koumor miyalfuain de mastori gorí faille, daktori gorí faille, añárar gunottu kiyólla gorí no farer? Añárattú yó gorí fara foribó. Toi étolla bóli añárattú miyalfuaindottú fonná foribólla, no foredde ítarattú yó fonná foribólla diyan gora foribó. Fonná foille añárar koumore honikka niros gorí zai no faribó. Toi ehón añí so, añí zodi fonná no foittám, añí añárare yó Bormaye ki hoitó de, in Bangal ókkole hoitó de. Toi añára endilla hoi no fari, añára 10 zonor ruáñti, ítarar ruáñti, Bormar mastor nikkolor ruáñti añára yó mastori gorí faijjí. Étolla bóli onora bekkún yalóti miyalfua morotfuain yián endilla gorí ene, giyan gorí ene yalóti fonná forare cúru goró. Toi añára de fonná no foribólla, endilla fonná fori no faribólla, dabai gorí no faribólla, ek decóttu ek decót zai no faribólla, ibá de 1990s lóti cúru goijjé. Gorí ene toi añárar fuaindóre daktori foitto no de, injiniyari foitto no de, endilla goitte goitte 1995 or mazé ki gorí félaiye, ekkuare endilla yó major udda zaito no de. Inore to bon gorí félaiye, college bon gorí félaiye, university bon gorí félaiye, 2012 lóti ekbare direct bekkún bon ói giyé, kissú gorí no fare añárar fuainde. Toi añárar fuainde ki asé ehón, 10 class pass óile górot boi tákon, ar kissú nai. Toi añára in decór mazé, decór fuaindor hotá buzér de. Toi añárar fuainde endilla ferecanir mazé, sintar mazé, ehón refugee camp or fuainde yó ek za hoó, anti, añára fonná hoóñtte fori faijjum, añára keéngorí college ot zai faijjum, endilla ek za añáre fusár lo, añáttu bicí ferecani lage taralla, tarar zindigi keén goijjum de, raite dine añárattú sinta ibá. Añárar era asé de fuaindolla hona añárattú sinta gora no forer. Era asé de fuain ókkol bekkún ere de right asé. Ere tuáñra e decót aile zedin aiccó hailla lóti tuáñr fuaindore iskulot di fariba. Ere uggwá fua 2 bosór óile mottor fua ibare iskulot di fariba. 2 bosór óile tuáñr fuare iskulot no dile sorkarottú tuáñre ek haza habos di faribo, fuare iskulot de, iskulot de, iskulot de, tui iskulot diya fore. Ere fonnalla, fonna mana nai, fonna bekkúnolla free. Toi añárar decór mazé de fonna zanile itarar demak bála ói zaibo, añára itarar sibi no faijjum, itarar mari no faijjum, itarar decóttu duñrai no faijjum. Endilla etolla añárar manúicoré fonna foitto no de. Toi ehón ziín bidecót giyé itará de Allah dile bála gorí fonna fori farer, tarattú ziyán óito mone hoó, añáttu daktor óito mone hoile kucíc goille daktor ói farer, mastor óito mone hoile kucíc goille mastor ói farer, decór ine no farer. Decór inolla añárattú keén gora foribo? Añárattú itarare fonna zanibálla hámaha rasta tuwa foribo. Toi eggúa Americanor Allan Bloom buli hoiyé, American philosopher eggúa hoiyé de, education hoó de yián bole, education is the movement from darkness to light. Andárottu foór nizai faribá, fonna foraile. Toi etolla buli añárattú edugún, añárattú ehón saile half a million student in darkness, hore refugee camp or mazé. Toi inolla añára ki goijjum? Añárattú ehón inolla beci báfa gorer. Añára UK t asé de itaralla hona añárattú báfa no gorer, itara Allah dile tarar line ot tara zaibo goi, taralla añára kúci. Itarar kúci dekíle utaralla monot ure añárattú, utaralla ferecani lage. Toi añára itaralla ki goijjum? Itaralla ki gora foribo hoile añárattú zedún bidecót giyé goi añára Rohingya ókkol, itarattú añárattú ki gora foribo? Itarare fonná foraibálla buli kucíc goríbolla lain gótuwa foribó. Tuáñra yá só, technology hondilla advance óiye, YouTube or mazé dekíba tuñí, foitto language ókkol loiyóne fonná foradde dekíba. Añára Rohingya ókkolore dekíba, tura gorí, bicí no dekíba. Toh añárattú keén gora foribó, foitto dece dece foóñiccé de, Rohingya fonná ola ókkol bekkúnottú miliyéne uggúa, endilla añárar koumor fuaindóre fonná foraibálla kucíc gora foribó. Toi fuain aññí de decór mazé 20 bosór lóti mastori goijjílam. Toi fonná foraibálla hoilé añárattú nizor zuban ibá loi, language ibá loi, añára nizor language loi zodi fonná fora, fonná ibá hára gorí zani. Toi ere UK mazé só, UK mazé uggúa fua 2 bosór óile mottor iskulot za foré. Kiyólla? Language, English language ore dán gorí zani zagói fán fuain ine. Toi language ibá loi fonná foraile fuainde bála gorí giya gorí fare, catch gorí fare. Toi étolla buli añárattú Rohingya fuaindóre fonná foraibálla buli añárattú ki gora foribó? Rohingya language loi añárattú fonná foraibálla buli endilla online ottú uggúa, añárattú online ottú endilla fonná foraibálla buli kucíc gora foribó, YouTube channel ókkolottú fonná fora foribó, itarare Rohingya language loi. Toi Rohingya language loi fonná zodi tuñí foraiba, fora foribó hoilé, Burmese, English baade oinno language bekkúnore zodi tuñí Rohingya language loi foro, baf ma ókkole yó tarár fuaindóre fonná, mane fonná foribálla buli giya gorí, assist gorí faribó. Étolla buli aññí hoitó saidde, añárar fuainde fonná no zane, no zane, no zane gorí gorí añára honó raite din sinta gorí gorí boi táki no faijjum. Sinta ibáre añára hondilla gorí facing gorí faijjum. Ibá añárattú kucíc gorí za foribó. Bekkúnor demakor mazé raká foribó de añárar fuain inore fonná foraibálla. Fuain in fonná no foille, edúkkun fuain fonná no foille, añárar koum ibá niroc ottún aijja, edún niroc, yattú baré niroc óibo de, yattú baré torki no óibo. Toi añárattú torki óibolla ek lombor fonná, fonná bade ar kissú, ar gún fisé, fuisá hoóde in fisé hamaibo de, fonná age demak bála óibolla, añárattú duniyare mela gorí dekíbolla, añárar fuaindóre fonná foraibálla bicí zorurot. Yián aññí onora bekkúnore suggest gorí de, yiánore tuáñra ki bekkúne demakor mazé raite dine sinta goríba buli aññí acá gorír. Toi arekkán, last mazé añáttu hoitó mone hoódde de añárar ziín fáñs óiye, añáttu ítarattú congratulation goittó mone hoór. Congratulations to A level award winner Arfa Hussain, Sofia Basar, Asma Sirajul Haq, Abdullah Sirajul Haq, Metin Za Aung, GCSE award winners Muhammad Asif, Muhammad Kasif, Ridwana Hussain, and Doctor Zomia Aung, Doctor Ume Siddiq, and Doctor Lami. We are very proud of you. Thank you. Aññí de eddur hoiyí de. Cúkuriya. Ji, ji. Bout cúkuriya. Toi ere añárar e bosór award diyé de school student ókkolottu yó tura, itara to, tuáñrar hañsé message asé, fúnodde añárar bái boin zitara niki live fúnor, zitara niki fúniba asé, tarar hañsé tura message asé, yiánolla buli aññí de asé foila cúrut invite gorídde añár boncu Asma re de asé, aññí invite gorídde tura hotá hoibolla. Asma, tuáñr hañsé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh to everyone. With you all today, Asma Mahmood Sirajul Haq. I am originally from Burma, Arakan, born and brought up in United Arab Emirates, Dubai. It's been nearly 4 years I'm in UK. First of all, I would like to thank our Burma Rohingya Organization UK for valuing and giving me this award and opportunity. This award means a lot for me and my family, as encouraged my confidence to work hard even more in my studies. Also, it helps us to become better citizen, get a better paid job, shows the difference between good and bad. Education shows us the importance of hard work and at the same time help us grow and develop. Thus, we are able to shape a better society to live in by knowing and respecting rights, laws, and regulation. There are many other Rohingya people in Burma, Arakan, as well in Bangladesh camps and in many other countries. They don't have facilities of education which we have here today. We are the future, so we need to be grateful and use this opportunity wisely. If we became successful in our life, then we will be able to help our Rohingya sisters and brothers back home. And in the same time, we should keep holding our religion Islam strongly, because in every step of our life, we need help of Allah. And once again, I appreciate and thank Brock and all those who helping and doing effort for Rohingya people all over the world. Thank you so much. Thank you, mashallah. Beci cukuriya. Toi añí Asmar de asé ehón iba, so health and social care, tar bade at the same time Alamiya, iba Arabic and Islamic study degree, iba forer, mashallah, beci dini yián ekkuare at the same time foron de yián ekkán beci boro himmot, himmot ola ham, toi tuáñr hañsé beci yián olla buli proud añára. Toi next añí de asé invite gorí de añár bái Muhammad Asif. Muhammad Asif, tui tura hotá hoibolla añí tore invite gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam Muhammad Asif. Añí United Arab Emirates or modde foida óiyi. Recently añí London aiccí kode 2 bosór. Gel 2 bosór alhamdulillah añí añár GCSE hótom goijjí. Baade yián babote añáre Brock e alhamdulillah kode appreciation certificate of the award diye, baade opportunity ó diye de ki virtual meeting or maze kessú hotá hoibolla añár koumor babote. Alhamdulillah, añí future or maze añár legal career kode pursue gorim, ar añár primary priority óibo de ki añár koumore kengori legal purpose loiyore kode modot gori farim. Baade yián babote kode añálla beca beci dua goijjo, añár viewers in, ar ehón sar international, worldwide kode añálla dua goijjo, boro gura, juwan, bura, zetará sar añáre ehón añálla dua goijjo, take añí añár moksod or maze kamiyab ói fari fán, baade kode aró manúcore kode awareness raise goriyore kode manúcore pursue gori fari fán ke itará yó kode añár koum kode Rohingya kode bái boinolla kode modot gori fari fán. Baade then at the end añáttu ekka message asé añár youngster, Rohingya youngster de youth olla ke añárar jism kode physically alag alag country t ói faribo at the moment, lekin añárar dil, mu, baade zuban kode añárar kode manúcolla óibo, añárar Rohingya bái boinolla óibo, zetará ehón kode beci muckil dourottu guzorje kode, baade recently kode covid or kode situation olla buli bout kode muckil samna goijje. To añár dua kode itaralla kode zetará kode bout kode muckil kode face goijje yar bútore. To añálla dua goijjo kode yián loiyore añár hotá hótom gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khair. Beci cukuriya. Muhammad Asif óilde e bosór 12 class ot forer, toi añára de asé bekkúne dua goijjum, toi tui yó kucíc goribi, tuáñr sar mettu añára Rohingya youth ókkol zendilla first class, high grade loi pass óiyore first class university zai faijje, tui yó endilla zai faribálla buli tui yó kucíc gorir, añára yó tar hañsé dua goijjum, inshallah. Toi next óilde añí Ridwana Hussain. Ridwana, thank you. Hi, my name is Ridwana Hussain. I was born in Burma and currently I'm doing my A-levels. I study maths, biology, chemistry, geography, and Mandarin. And I just wanted to thank Brooke for acknowledging the hard work of the Rohingya youth. And I myself wanted to congratulate everyone in their pursuits for higher education and for doing so exceptionally well. Bearing in mind that we are very privileged, most of the opportunities on offer for us aren't available to our brothers and sisters back in Burma and in the camps. And so for many people, education is actually seen as a great equalizer, but it is not an equalizer when not all people have access to it and to the access to the high quality education that is often readily available for those who are in privileged positions. And so in this case, we can view education as almost like a double-edged sword. It can either widen the inequality or we can harness its power and use it to create opportunities for all. And, you know, education has the ability to shift societal thinking and to propel development. And so when we as the Rohingya youth use and exploit our opportunities, we can ultimately flourish and give back to our people. And so far, I think everyone has done really well at that. And hopefully one day, because we are the youth, we will bring about change. Ehón hoibán, añárar torfóttu tui successfully year 13, next year ó year 12 ar de year 13 successfully high grade loi pass ói tui yó uggwá top university zai faribólla añárar torfóttu bekkúnottú dua goijjum, toi tui yó kucíc goribi. Toi yíanolla añárattú bicí continuously añárar Rohingya community re shine goríbolla añára tuáñrar uore acá gorí. Invite gorí de asé Abdullah Muhammad, Sirajul Hok Abdullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdullah Mahmoud Siraj Al Haq. I'm originally from Burma, Arakan, but I born and brought in Dubai, United Arab Emirates. It has been 4 years I'm in UK. Today I'm here to thank our Burma Rohingya Organization UK for giving me award as well as message for all Rohingya people in the world. First of all, thank you so much, Burma Rohingya Organization UK community members, for giving me such an honor, as well as whoever is supporting or helping our Burma Rohingya Organization. Thank you. This award improves my self-confidence. It also gives me the more responsibilities of further work. There are many more brothers out there in Burma, India, Bangladesh, as well as in many other countries, and they do not have the facilities of education that we have here today. So as we got this opportunity, we should try and use this opportunity as much as we can and help our Rohingya people and other Muslim peoples in the world. I assure you that I will do more hard work in future also. And once again, thank you so much, Burma Rohingya Organization UK community members, for giving me such an honor. And inshallah, Allah dua goijjo, inshallah, aró age zai aró kamiyab ói fán, ar Rohingya báindore modot gorí fari fán, inshallah. Assalamu alaikum. Toi bicí cúkuriya, añár bái Abdullah te asé, ehón year 12 or mazé, again, añárar torfóttu dua goijjum, tui successfully high grade loi pass óis fán, tar bade óde óde tui yó top university mazé attend gorí fán, añárar torfóttu dua goijjum, inshallah. Toi next asé Muhammad Kasif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Añár nam Muhammad Kashif, añí United Arab Emirates ot foida óiyi. Añí ere 2 bosór age UK mazé aiccí. Añí gel 2 bosór añár GCSE hótom goijjí. Añí bicí bicí cúkuriya gorí Buruk ore añáre ya certificate dibolla GCSE r. Inshallah, future ot mazé añí bout jinis goríbar sócir, Allaye gorá faile football player bonibor bout beca beca bout giya asé, cók asé, bade business, añár nizor business kúlibar bout cók asé. Inshallah, Allaye goráile añí añár Rohingya people ore, añár Rohingyar ma baf, añár fuain, añár gura bái boin ókkolore bicí foicá dibar agar ummid rakíle, inshallah, bicí bicí foicá dim. Future ot mazé añár foila priority óibo de añár Rohingya people ore help goríbar. Inshallah, añí kucíc gorír ki agar future ot mazé añár Rohingya people ore ere aniyore fanna di fari fán, gom gom education diyo, gom gom education dibolla. Yáni, inshallah, inshallah dua goijjó Allah. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Toi tolla buli special dua goijjum de, tor niyotore Allaye kobul goró fán. Tor niyotore Allaye kobul goró fán. Toi de asé tottú niki zin, zedún niki tor ambition ókkol asé, football player bonibolla, business bonibolla, at the same time, tui ódode fonnare bála gorí successful ói pass óis fán, te Toi añárar torfóttu bekkúnore dua goijjum. Añí de asé next invite gorí de asé añárar Sofi Pastor, Sofi, say a few words, please. Jazakallah khair for your support. I'm very grateful to have been considered by Ebro UK, and I thank them for their work. COVID-19 has affected education systems worldwide. In many places, education has been forced to halt upon the threats of this pandemic. Education has always been an equalizing force with the power to change lives and societies. It gives power to the people, providing a force to reach places that have remained untouched, making them tangible within our reach. As such, its importance for the Rohingya people is immense. The pandemic has presented the world with many tragedies, and the closure of education systems is one. Thankfully, in the UK, the student demographic has been fortunate enough to have not been so threatened by the virus. As such, education systems have been able to remain open. However, this year hasn't been kind on students. Students have faced many difficulties regarding grading and also continuation to further education. This year has not been kind, but we can hope for the future. Now to be studying medicine, I have hopes for this future. These hopes are to touch lives and to improve them patient by patient. This may be far into the future as a first year medical student, but I hold these dreams close in my heart and pray to Allah that I can make a difference and give back to our Rohingya people. Thank you again, Ebro UK, for such an honor. Thank you. Toi Sofi Basir de asé e bosór first year dhaktori foredde University of Edinburgh mazé. Toi ibálla torfóttu tuáñrare bekkúnore aros gorá zadde dua goijjó. Toi ibá successful graduation of an in 5 years time. Toi ar ere duwa student attend gorí no fare, uggwá óilde Afra Hussain, íba de asé ehón pharmacy, at King's College or mazé pharmacy forer first year or mazé. Toi at the same time íba de asé Alamiya Islamic Studies, íba degree yó fúañti gorer. Toi íba maf saiyé, ze attend gorí no fare de yián. Toi areggwá óilde May Tinza Aung. Toi íba yó attend gorí no fare. Toi ítarar torfóttu de asé giya óiye. Toi next agenda mazé añí zadde ki agenda óiye de asé, añára e bosór special recognition award zibá dhaktor ókkole di. Toi Dhaktor Zomi Aung, Dhaktor Umme Salma Siddiq, Dhaktor Lami. Toi ítara Salma Siddiq loiyaré Dhaktor Lami loi ítara hamottú tái, hospitalottu tái ere join óiye life or mazé. Ehón Dhaktor Lami hottú niyoli zaa foijjé kiyólla on call emergency aiccé de. Salma Siddiq e de asé join óibo hoil hospitalottu tái. Toi añí buzí de íbaye íbar hamot zoriya join ói no fare. Toi ehón Dhaktor Zomi Aung ore añí invite gorí de tura gorí hotá hoibolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ar Rohingya bái boin ókkol, murubbi ókkol, Allah dile beggún sehati sáte asé buli aca gorí. Toi añí ehón London or mazé, UK mazé dhaktori ham gorír. Toi COVID-19 first wave óilde añí respiratory medicine mazé accílam. Toi ehón yó ótode hospital or mazé emergency acute medicine department or mazé ham gorír. Toi borokotu ehón añára future generation olla GCSE pass óiye de fuain ore, A level pass óiye de fuain ore, endilla award dide yíanolla beci cukriya. Toi añára frontline or mazé ham gorí de ítaralla endilla special recognition award dide yíanolla yó beci cukriya. Toi añára future generation ottu yó inshallah community lla inshallah aidde somewhere future mazé ham gorí zaiyum buli aca gorí beggúnore. Toi time ibá beggúnolla beci difficult time, beggún Allah dile cúndor sehati sáte táibo buli añí aca gorí. Assalamu alaikum. Toi beci cukriya, Dhaktor Zomi Aung. Toi tor busy time ottú de asé endilla join ói faijjó de yían to beci cukriya, kiyólla tuáñra dine raite de asé endilla tirelessly ham gorór yían añára buzír. Toi añár next agenda óilde añára uggwá gelde 2017 lóti award ibá di zaite yá lóti aijjó foijjonto ceremony ibáre hondilla gorí goijjílam hone hone faiyé. Toi e bosór de asé beci unique. E bosór ere lockdown zetto dui tin mattó ói giyói, añára de asé ibáre keéngorí ibáre continuously zaiyum. Lockdown óiye, dola yó ói no farir, hall or mazé age zendilla goijjílam, héndilla yó gorí no farir buli hoi. Añára de asé ibá discuss gorí, góre góre zaiyóre de asé trophy diyí goi tarare. Tar bade de asé ibá online ceremony loi Allah dile ibá successful óiye. Te inor babote aró uggwá 3 minute video prepare goijjí, yiánore tuáñrare share goríbolla, yá de asé añí, yá, ibá ekka dahái tuáñrare. Toi last añárar ceremony ibáre fura dibolla conclusion remarks de asé, añárar BRO UK r information secretary Noman báiyore añí invite gorí, tora hotá ho, final conclusion remark hoiyore ibáre de asé ceremony ibáre end gorí. Noman bái. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár nam óilde Muhammad Noman, añí Information Secretary, Burmese Rohingya Organization. Thank you very much, Jamal bái, Tunkin bái, ar bekkúnottú beci broker. Ke aijja mashallah, añárar youth zin asol mazé añárar future or añárar leader, hítara recognize gorí diyé, yíanolla añáttu beci proud feel ór. I mean, hondilla hoilé kiyólla education or mazé añára age zaile añára duniyare dehái faijjum. Añára fisé táki zai de kiyólla añára education or mazé aijjó héndilla kessú giya gorí no fari. Yíanor mazé hoilé añára mashallah ze ze fonnar mazé fori faijje, fonnar line mazé fori faijje, nille, hín, mashallah, they have proved their mettle. Hítara prove goijjé duniyare. Dhoóñr dhoóñr doctor hoilé, dhoóñr dhoóñr engineer hoilé, dhoóñr dhoóñr education specialist hoilé, dhoóñr dhoóñr IT specialist hoilé, híine macállah bála gorí ítara gorí di faijjé. Te aijja macállah bekkún ziín UK mazé hás torfe asé, ítara proof gorí zagói de hoilé hondilla, ítara Cambridge University mazé asé, Oxford University mazé asé, London Metropolitan University mazé asé, London Medical University ziín dhoóñr dhoóñr London mazé asé, híin mazé ítara forer, ítara admission faiyé. Eçé maincé eçé ói baade ódde ítara no fare de kiyólla, ítara héndilla brilliant no de. To añárar dinor mazé, añárar Rohingya genes or mazé híin brilliance asé, añára rasta no fai de. To alhamdulillah, ziíne rasta faiyé, híine alhamdulillah niyoliyaré dahái faijjé. To héndilla añárattu education or mazé añí hoitó saidé hare, ziín añára ehón fúnir. Ki añárattu education or line or mazé age niyala foribó, fonná fora foribó, híin or mazé mela fua hoiyére, morot fua hoiyére añára héçe giya gorí no faijjum. Híin or mazé añárattu dunó zonoré giya gora foribó. Ekmatro Napoleon e hoil de ki añáre tui educated mother de, añí tore civilized, educated society diyum. Motlob óilde ki, añárattu fonná no tákile añára duniyar mazé kessú gorí no faijjum. Duniya age zargói, añára aijjó fisé táki zargói, kiyólla añárattu education or héndilla giyan nái. Añárattu híin or mazé añárattu encourage gora foribó. Especially, I want to say this to my youth who are, whoever living in United Kingdom. As you have, ki hobo de, yani ki tuáñttu ekkán zimma asé de, ki tuáñra eçé aiyére, foriyére giyagói híin or mazé tuáñttu pay back gora foribó. Tuáñrar community lla tuáñttu help gorí zaga foribó. Bana tuáñra fonná foriyére tuáñrar zindegi banai dile, híba insáf no óibo. Kiyólla tuáñra fortunate, yani ki tuáñra macállah kismotor sáti eçé foóñsi faijjó. Ziíne no foóñse, híine aijja hoçé táki giyói, fisé táki giyói. Tuáñra foóñsó de yíanolla tuáñrattu age hámica tuáñrar koumoré sai zaga foribó, noóile yían bicí dhoóñr giya óibo. Te yíanor mazé añí bekkúnolla ummid gorí, ziíne eçé award faiyé, macállah, doctor ók, macállah, giya ki hoó de, A levels, O levels, ziín academic asé, híin faiyé, híin bekkúnoré añí ummid gorí de tuáñra bekkúne age koumolla abas tuliba, koumolla ham goríba, fisé no tákiba, tuáñrar abas duniya kuno kuno zaibo. Ar ziín duniya ze kuno mazé asé, America ók, Canada ók, Australia ók, Malaysia ók, Pakistan ók, Saudi ók, Bangladesh, ziín, especially ziín camp or mazé asé, tuáñra kucíc gorát tákiba, incállah kucíc goríle Allaye tuáñralla rasta dibo. Kucíc no goríle kessú no óibo. Añára duniyaré saiyére duniya uore rakí dile no óibo. Duniyaye honódin honíkkáre giya gorí di faribó héndilla no. Añárattu húdi híba mazé age bariyére añárattu mehénnot gora foribó. Añára goríle duniyaye añáráre fúnibo. Añáráre no fúne de kiyólla, añárattu kessú héndilla giyan nái de. To híin hondilla óibo de, añára education faile, education forile, híin loiyóre añára age barile, híba loi añára giya gorí faijjum. To jazakumullahu khair. Again, congratulations to all of you who ever got your award and certificate. Inshallah, we will keep doing as a part of BRUK. We will always be there for you people. Ar ahér mazé ziín añára camp or mazé asó, añára tuáñrare no forai, hámica tuáñrar fóti así, tuáñra dua gorí. Ar aijjar ibá program zibá goijjí, yíanor maksod asol mazé tuáñrare deháibolla no, tuáñrare encourage goríbolla. Ke endilla zagar mazé añára foóñssi de, kiyólla foóñssi de, education gorí fari de, tolla tuáñra yó kucíc goró, incállah kucíc goríle Allaye sailé tuáñra age bari fariba. Ar ziín eçé foóñsce, West or mazé ziín foóñsce, ziínottú, ziínor abas duniya fúnibo de, hítara tuáñrar fóti hámica incállah abasor fóti abas milaibo, hámica tuáñralla ham goríbo, tuáñrattu ítarar fóti giya gora foribó incállah, yían Allaye sailé añára age niyoli faijjum. To Allattú hámica dua asé de, añárar koumoré hámica héndilla ittefakor sáte, muhabbotor sáte, izzotor sáte rakók, yían hámica dua asé. Jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Toi Noman bái, bicí cúkuriya. Toi mor torfóttu ibá furai no dibar agottú tuáñra zitará niki Facebook live or mazé watch gorór, ehón ibáre sóor, zitará niki Sarme sábe, mor torfóttu bicí cúkuriya tuáñrare. Ar dase eré aiccé de añárar students ókkol bekkún, tar baade añárar BRUK r EC member ókkol, tar baade hás gorí Noman bái, tuñí IT loiyére zibá niki ibá set up goijjó, añár torfóttu bekkún cúkuriya. Toi incállah, toi eddúr, yián eddúr loiyére yián añára hótom gorí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Live lamai félai. Oi, fura giyó, live nai ar. Accá. Te accá, beci cúkuriya. Tuáñra, if you want to leave, students, if you want to leave, you can leave now, and we can, others, we can stay. Live dahá zar falla aro, óine? Fura giyé. Ye, fura giyé. Fura giyé to.